السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله اكبر الله الحمد لله Alhamdulillahirabbil alamin bi ni'matihi Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. قال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وَقَالَ فِي آيَةٍ أخْرَاعُنَّ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَاؤِكُمْ أَن تَتَقُوا اللَّهَ فَيَعِبَادُ اللَّهَ أُسِيكُمْ وَنَفْسِي بِتَقُولَ اللَّهَ فَقَدْ فَازَ الْمُتَقِّنُونَ سidang jamaah Jumaat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala Malah kita kembali bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di hari yang mulia, di hari yang agung. Kita masih diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala sehingga bisa berada di tempat yang baik, di tempat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala dalam rangka menjalankan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian selawat beserta salam kita sampaikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad assalamu alayka ya Rasulullah assalamu alayka ya habiballah dan marilah kita juga senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam makna yang senantiasa membimbing kita untuk berusaha menjalankan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan juga menjauhi segala larangannya. Dan juga mengantarkan kita menjadi hamba-hamba yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an Innalil muttaqina mafaza Sesungguhnya kemenangan bagi orang-orang yang bertakwa Dan juga Allah subhanahu wa ta'ala akan menghamparkan serta menyiapkan tempat yang terbaik di akhirat kelak Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin Dan pada hari di mana surga dihamparkan bagi orang-orang yang bertakwa. Dan Allah juga memberikan jaminan terhadap kebaikan dunia dan akhirat. Wa yattaqillaha yaj'al lahu wa min la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka akan diberikan jalan keluar terhadap setiap persoalan hidup yang ia hadapi wa yarzuku min haitsu la dan Allah berikan rezeki daripada arah yang tidak disangka-sangka. Sidang jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini adalah bertepatan dengan hari akhir daripada hari tasyrik 1442 Hijriah di bulan Zulhijjah. Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan balasan-balasan yang terbaik yang Allah segerakan di dunia bagi hamba-hambanya yang bertakwa. Bagi hamba-hambanya yang berusaha untuk menyempurnakan nilai-nilai ibadah serta ketaatan di dalam hidupnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman وما كان قولهم الا ان قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فاتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الاخره Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memberikan jaminan bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan-balasan di dunia bagi orang yang berusaha untuk mewujudkan nilai-nilai penghambaan yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu balasan yang disegerakan di dunia dan juga balasan yang terbaik yang sudah Allah siapkan di akhirat kelak. Sidang jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Apa balasan yang Allah segerakan bagi kita di dunia? Di antaranya adalah dua hari raya yaitu Al-Idul Fitri dan juga Idul Adha. Idul Fitri Allah jadikan sebagai balasan yang disegerakan Hadiah terhadap orang-orang yang telah menyempurnakan ibadah puasa selama satu bulan penuh di bulan Ramadan Maka orang yang melaksanakan puasa dengan baik dan dengan sempurna Maka ia akan bergembira dengan hadirnya Idul Fitri Sebagai hari yang disebutkan adalah di mana dosa-dosa seorang hamba yang berpuasa selama satu bulan Ramadan telah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan itu adalah sebagai balasan yang disegerakan di dunia. Maka hari raya Idul Fitri diharamkan seseorang untuk berpuasa agar dia betul-betul mendapatkan balasannya di dunia yang disegerakan itu. Dan demikian juga Idul Adha adalah balasan yang terbaik di antara balasan yang Allah segerakan di dunia bagi hamba-hambanya yang telah melaksanakan Ibadah haji wukuf di Padang Arafah Itu adalah sebagai balasan yang Allah segerakan Kerana Allah subhanahu wa ta'ala memberikan janji Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Al-hajjul mabrur laisalahu jaza illal jannah Haji yang mabrur tidak ada balasannya Kecuali surga Dan demikian juga bagi kita yang tidak melaksanakan ibadah haji Maka syariat disunnahkan bagi kita untuk melaksanakan puasa sembilan arafah. Maka dengan hadirnya Idul Adha sebagai hari raya kurban adalah menjadi balasan yang Allah segerakan bagi orang-orang yang telah mereka bersusah payah atau menjalankan ibadah-ibadah sembilan awal Zulhijjah yang kata Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah di antara hari-hari yang amal soleh di dalamnya lebih disintai oleh Allah Subhanahu wa taala melebihi daripada hari-hari yang lain. Maka dengan hadirnya Idul Adha dan juga tiga hari tasyrik setelahnya Allah Subhanahu wa taala mengharamkan bagi kita untuk berpuasa di dalamnya. Karena di antaranya juga ada ibadah kurban sebagai bentuk daripada pendekatan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala di hari-hari 10 awal Zulhijjah dan juga sebagai ibadah yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala maka ibadah ini adalah sebagai bentuk daripada balasan Allah Subhanahu wa taala yang disegerakan di dunia maka Allah Subhanahu wa taala menjadikan daripada daging-daging hewan yang kita kurbankan Allah untuk kita nikmati, Allah untuk kita jadikan sebagai hidangan baik bagi yang berkurban maupun apa yang kita berikan terhadap sebagian daripada orang-orang yang membutuhkan atau sebagai hadiah terhadap saudara-saudara kita sidang jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala maka dengan demikian ketika Allah Subhanahu Wa Taala Memerintahkan kita terhadap suatu ibadah Allah tidak hanya menyediakan kebaikan serta pahala yang terbaik di akhirat kelak Tetapi juga Allah sudah menggerakkan di dunia dengan balasan yang bisa kita nikmati Maka kalau kita lihat ketika orang kafir jahiliyah dahulu mereka menyembeli sembelihan Lalu kemudian mereka persembahkan untuk untuk selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka persembahkan untuk berhala-berhala mereka. Lalu mereka tidak memakannya. Yang pertama, mereka adalah musyrik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan apa yang mereka lakukan adalah sebagai bentuk daripada mubazir. Sementara apa yang kita persembahkan berupa ibadah kurban, maka Allah Subhanahu wa taala menerimanya sebagai pahala yang terbaik. Allah Subhanahu wa taala tidak membutuhkan dagingnya. Allah Subhanahu wa taala tidak membutuhkan daripada darahnya tapi yang dibutuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah ketakwaan dari seorang hamba yang mempersembahkan ibadah tersebut. Apa kata Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an? La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu التَّقْوَى مِنْكُمْ minkum. Kadzalika لَكُمْ lakum litukabbirullaha ala ma hadakum. Wa basyiril muhsinin sesungguhnya daging-daging unta dan darahnya itu sekali-kali tidak dapat mencapai keridaan Allah Subhanahu wa taala tetapi ketakwaan dari kita yang dapat mencapainya demikianlah Allah telah menundukkannya untuk kamu sebagai bentuk daripada Allah Subhanahu wa taala agar menghendaki kita untuk membesarkan namanya terhadap apa yang Allah tunjukkan kepada kita wa basyiril muhsinin dan berikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang berbuat baik. Sidang jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala sebelum memberikan pahala yang terbaik di akhirat kelak, Allah memberikan sebagian daripada kebaikan dunia untuk dapat kita nikmati sebagai bentuk bahawa Allah Subhanahu wa taala memberikan hiburan terhadap hambanya agar senantiasa tetap bersemangat untuk mempersiapkan yang terbaik untuk akhiratnya dan Allah memberikan jaminan bahwa apa yang kita nikmati di dunia ini di akhirat itu jauh lebih baik daripada yang Allah segerakan di dunia sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman walal akhiratu khairul laka minal ula dan sesungguhnya akhirat itu jauh lebih baik daripada apa yang di dunia. Kemudian juga Allah Subhanahu wa taala menghendaki kita dengan berbagai macam motivasi-motivasi kebaikan terhadap amal-amal soleh Allah Subhanahu wa taala menghendaki kepada kita sebagai hamba agar bagaimana kita tidak pernah terputus terhadap amal-amal kebaikan. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab ketika engkau selesai dari satu ibadah maka bersegeralah kepada ibadah-ibadah yang lain selesai kita dari sembilan awal Zulhijah selesai kita daripada ibadah kurban selesai kita daripada ibadah-ibadah di hari tasyrik membesarkan nama Allah Subhanahu wa taala maka kita tetap istiqamah terhadap kewajiban-kewajiban sebagai bentuk daripada Allah Subhanahu wa taala menghendaki kepada kita agar senantiasa tetap mendekatkan diri kepadanya wa ila rabbika farghab tetaplah senantiasa menuju kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah menghendaki kita sampai pada akhir hayat kita insyaallah dan itulah yang menjadi balasan yang terbaik ketika di penghujung daripada hidup seorang manusia dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala dengan panggilan yang terbaik ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati wahai hamba-hambaku yang tenang wahai jiwa-jiwa yang tenang irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah kembalilah kepada Tuhanmu dengan penuh keridaan dan Allah pun ridho kepadamu wadkhuli fi ibadi dan masuklah ke dalam golongan-golongan hambaku wadkhuli jannati dan masuklah ke dalam surgaku itulah prestasi yang terbaik yang kita harapkan terhadap semua rentetan amal ibadah di dalam kehidupan kita dan itu yang Allah kehendaki dari kita karena pada hakikatnya dunia adalah darul amal adalah kehidupan adalah bagian daripada tempat kita beramal soleh dan akhirat sebagai tempat Allah memberikan balasan-balasan yang terbaik terhadap apa yang kita persembahkan di dunia ini. Mudah-mudahan setiap amal-amal soleh yang kita persembahkan di bulan-bulan yang mulia ini menjadi sebagai pahala yang Allah berikan nanti di akhirat kelak dan menjadi bekal bagi kita dan mudah-mudahan kita tetap istiqamah untuk melanjutkan kebaikan-kebaikan di sisa umur yang Allah berikan kepada kita sampai akhir hayat kita insyaallah barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin Bini'matihi tatimus salihan Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin Qala ta'ala fi kitabihil karim A'udhu billahi minasyaitanur rajim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا في آية أخرى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون وقال تعالى وأمرنا بأمر بدأ فيه قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما فاللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى صحابته اجمعين وعلى ازواج الطاهرات امهات المؤمنين وعلى الخلفاء الاربعه خليفه ابي بكر وعمر وعثمان وعلي والتابعين وتابعي التابعين wa ma'ana jami'an birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma afi almuslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat Allahumma aizz al islam wal muslimin wahlikil wa kuffara ta'ada aka ada adin ad Allahumma ansur ikhwanana al mustada'afina al mazlumina fi kulli buldani min buldani al muslimin Allahumma ansurhum nasran aziza اللهم انصرهم نصرا قريبا اللهم ارزقنا حج بيتك المحرم وزيارة نبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا دافع البلاء ادفع البلاء والوباء والغلاء والفحشاء والمنكر والزنا والربا والفواحش ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصه ومن بلدان المسلمين عامه ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أكم الصلاة